Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj temat troszeczkę inny, a mianowicie pewnie nieraz już słyszeliście, że ktoś Wam mówił, gdy stłukliście jakieś lustro, że teraz będziesz mieć 7 lat pecha. No cóż, moi drodzy, takie przekonanie krąży od wielu, wielu lat, że coś takiego może się po prostu zdarzyć. Bardzo mocno przekonani o tym byli nasi przodkowie. Głównie dlaczego? Ponieważ przeważnie lustra były bardzo ciężko dostępne. Wyrabiano je głównie ze szkła weneckiego, które na dodatek było bardzo drogie i kiedy się po prostu takie lustro stłukło, no nie można było od razu kupić sobie nowego lustra. Jednak było jeszcze coś więcej. Mianowicie było jeszcze w całej takiej jak gdyby mitologii, legendach, w przekazie coś takiego, że lustra po prostu są odbiciem jak gdyby duszy i tak dalej, ponieważ tutaj wierzono też bardzo często w to, że na przykład bezduszne wampiry, które chodziły tam po świecie, nie miały swojego odbicia w lustrze. Bardzo często też wierzono, że różnego rodzaju dusze też po śmierci mogą się właśnie złapać w takie lustro i po prostu mieszkać tam na wieki w takim lustrze do środka. No właśnie tutaj przeciwnością tego wszystkiego było to, że na przykład przy weselach, tego typu rzeczach tłukło się szklanki czy talerze właśnie na szczęście, czy też kiedyś pewnie zauważyliście, jak ktoś tam zrzucił coś, no to się tam zawsze mówiło, no to przyniesie szczęście. Tu właśnie w lustrze było to całkowicie odwrotnie. Przy lustrze zawsze uważano, że przynosi nam to pecha niestety. Ja sam w to do końca też nie za bardzo chciałem wierzyć, ponieważ kiedyś mi się to o uszy obiło, ale mówię tam jakaś bzdura. I kiedyś tak jeszcze w wieku nastolatka gdzieś tam coś z dziadkiem robiłem i przez przypadek gdzieś tam stłukłem lustro tam na jego działce. No cóż, więcej sobie nic z tego za bardzo nie pomyślałem, ponieważ stłukło się, no i tyle. Jednak kiedy sobie później to tak przeanalizowałem, to od momentu, kiedy stłukłem to lustro, to rzeczywiście przez 7 lat od tego czasu nie za bardzo mi się to wszystko układało. Zawsze gdzieś tam jakieś kłody pod nogi się musiały rzucać i różnego rodzaju inne przeciwności losu z każdej strony po prostu mi się napotykały. No cóż, pomimo że w to za bardzo nie wierzyłem, ale jednak coś takiego zauważyłem. A więc jakie tutaj teraz były wierzenia? Co tu zrobić teraz z tym fantem, kiedy już niestety przez przypadek stłuczemy lustro? Mianowicie w różnych przekazach, w różnych wierzeniach, które kiedyś były różne możliwości zapisane. Pierwszą z nich to było po prostu użycie pełni księżyca. Mianowicie, kiedy się stłukło już takie lustro, to po prostu brano największy kawałek, który pozostał z tego lustra, ten największy musi wtedy być, brano go dokładnie o północy w pełni księżyca na zewnątrz, przeglądano się w nim, tak, żebyś po prostu całą swoją twarz mógł zobaczyć. Jeżeli on będzie za mały, że to nie da rady, to możesz tak próbować, żeby tak po prostu nim przejechać, żebyś całą swoją twarz mógł zobaczyć po prostu w tym kawałku lustra. Następnie przeważnie pakowano go do małego drewnianego pudełeczka, ponieważ kiedyś nie było jeszcze kartonu, lub po prostu zawijano w jakąś naturalną szmatkę. Nie polecałbym żadnego poliestru, żeby natury nie zaśmiecać, ale na przykład jakaś lniana szmatka czy bawełniana, się w naturze spokojnie rozejdzie. Można to zawinąć i zakopać głęboko w ziemi, tak żeby nikt tego przez przypadek nie wykopał i także żadne zwierzę, żeby tego nie wykopało, ponieważ wtedy to nie zadziała. To była jedna z takich metod. Drugą metodą, którą się właśnie bardzo często używało, to było od razu po stłuczeniu lustra natychmiast, ale to natychmiast sprzątnąć wszystko z domu, te kawałki z tego lustra i wynieść je jak najszybciej z domu. Po prostu wtedy do śmieci w tym wypadku, tak jak u nas teraz. Kiedyś się to przeważnie zakopywało później wszystko. Dlaczego to takie ważne było, żeby to od razu wszystko wynieść z domu? Ponieważ tak jak wam mówiłem, bardzo często wierzono w to,
że kiedy na przykład ktoś umierał, to mogła jego dusza się złapać w to lustro i już po prostu z tego lustra nie mogła wyjść i powinna tam pozostać na wieki. W momencie, kiedy takie lustro się stłukło, wierzono w to, że jeżeli są tam jakieś dusze, to te dusze mogą wyjść teraz z tego lustra i bardzo często również wierzono, że taka dusza może przejąć twoje ciało. I stąd też jeszcze bardzo często wtedy wietrzono cały dom, żeby go po prostu przewietrzyć od razu po stłuczeniu lustra i od razu to wynoszono. Ponieważ wierzono też, że mogą to być i złe dusze, które gdzieś tam nocami sobie podróżują po świecie i tam jakieś psikusy lubią zrobić, że taka dusza również mogła przejść koło tego lustra i po prostu zostać złapana w nie. Kiedy ono się stłukło, ta zła dusza też mogła z niego wyjść w tym momencie. No i wtedy tego bardzo, bardzo nie chciano. Trzecim sposobem, który jeszcze jest, to jest użycie soli. Pewnie nieraz słyszeliście o tym, że gdzieś się coś porobiło, żeby wziąć i rzucić przez lewe ramię soli. Ten rytuał z solą jest bardzo często, się przewija przez różne historie. Do dziś się to stosuje, ponieważ sam parę razy też widziałem, że ludzie to stosowali z tą solą. Dlaczego ma to na celu? Mianowicie, wierzono tutaj, że kiedy teraz już stłuczemy takie lustro, to w naszych starych legendach naszych przodków zawsze na lewym ramieniu siedział diabeł, który siedział i polował na jakąś okazję, żeby nam uprzykrzyć jakoś życie, gdzieś tam coś nam do ucha naszeptać, żeby coś zrobić i tak dalej, i tak dalej. Co to miało tutaj na celu? W momencie, kiedy tłukliśmy lustro, od razu brało się sól i rzucało się przez lewe ramię. Miało to na celu to, żeby wrzucić temu diabłowi soli w oczy, żeby on w ten moment nie mógł po prostu tej okazji zwęszyć i jej zobaczyć, żeby teraz nam tutaj jakąś niefajną rzecz gdzieś tam zrobić, czy jakiś niefajny plan tutaj usnuć, więc po prostu sypało mu się sól prosto w oczy. Dlatego przez lewe ramię się to rzucało. Kolejnym sposobem, takim czwartym, to było wykorzystanie ognia. Kiedyś dawno temu ludzie posiadali przynajmniej w każdej wiosce jakiegoś rzemieślnika, który miał ten potężny piec, który był w stanie wytworzyć bardzo wysokie temperatury i kiedy coś takiego się już zdarzało i ludzie wierzący właśnie w te problemy z tym lustrem zbierali wszystkie kawałki tego lustra i po prostu zanosili do takiego pieca, który tam był wykorzystywany i ten piec to po prostu wszystko ładnie przetopił i oczyścił to ze wszystkich złych emocji. Też i te dusze wtedy od razu zostały strawione, jak gdyby wysłane do góry przez ten ogień, także to była jedna taka opcja. No dziś takich piec mało kto posiada, żeby po prostu w stanie były szkło przetopić. To już bardziej jakieś fabryki tego typu rzeczy, więc tutaj można również zapalić po prostu świecę z dobrą intencją i poprosić tutaj wszystkie dobre istoty o wsparcie dla nas. Kolejnym takim piątym sposobem na to jest w momencie, kiedy stłuczemy lustro, od razu obrócić się 3 razy w przeciwny kierunek do zegara. Czyli jak zegar idzie tak, to my się musimy 3 razy obrócić dookoła własnej osi w tym przeciwnym kierunku. Co to miało tutaj na celu? Na celu miało mianowicie również to, by tego diabła, który siedzi nam na lewym ramieniu, zdezorientować i również wszystkie inne złe duchy, które wokół mogły być i tak dalej, żeby je po prostu zdezorientować. To dlatego właśnie wykonywało się 3 pełne obroty w stronę przeciwną do wskazówek zegara. Rytuał był też wykorzystywany w różnych innych tradycjach i różnych innych rzeczach. Też przy odczynianiu niektórych rzeczy się go stosowało właśnie z tym obrotem przeciwnym. Także jest to również taka technika znana. Kolejnym 6. sposobem to jest kadzidła, moi drodzy, kadzidła. Od razu po stłuczeniu lustra, najlepiej jeżeli to można, otworzyć drzwi, okna i po prostu użyć kadzideł i obkadzić cały dom. Można tutaj do tego wykorzystać żywicę kadzidłowca na przykład.
czy też białą szałwię, czy bylicę na przykład naszą, która tutaj rośnie też bardzo fajnie, bylica piołun, czy bylica zwyczajna. Można je wykorzystać po prostu jako do okadzania tego domu, ponieważ tutaj też wierzono, że kiedy się już uwolniły jakieś tam złe dusze z tego, to właśnie tak można je było z domu tutaj usunąć przez okopcenie tego domu po prostu tymi kadzidłami i wtedy każdy jeden ciemny róg trzeba było okopcić wtedy. To samo było wykorzystywane przy praniu, ponieważ wierzono również kiedyś, że kiedy wywieszamy pranie na zewnątrz i zapomnimy je zabrać do domu wieczorem, a noc będzie taka mglista, nieprzyjemna, taka zimna, to mogą się w tym praniu również złe duchy zaczepić. Tak wierzono właśnie kiedyś. I kiedy my później następnego ranka te pranie weźmiemy sobie do domu, to zabierzemy razem z nim również i te złe duchy do domu. I wtedy po takim czymś, jeżeli się takie pranie przynosiło po takiej nocy, kiedy się zapomniało je zdjąć do domu, to konieczne zawsze było okopcenie kadzidłami całego domu, w środku każdego rogu i tak dalej. Każde jedno ciemne miejsce, które było, trzeba było okopcić. To było bardzo, bardzo popularne w tym wszystkim. Oczywiście my mamy też i nasz polski zwyczaj, który kiedyś też był wykorzystywany, a mianowicie przy stłuczeniu lustra trzeba było 7 kominiarzy. Pewnie ktoś to z Was jeszcze pamięta, żeby to odczynić po jednym kominiarzu na każdy rok pecha, żeby to po prostu odczynić. To jest taki nasz tutaj stary zwyczaj, choć część z tych zwyczajów również tutaj i na naszych terenach była stosowana dawno, dawno temu przez naszych przodków. Natomiast jeżeli ktoś w to wszystko nie wierzy, a jednak dla pewności chciałby coś zrobić, żeby go może jednak nie trafiło, tak jak i mnie to kiedyś trafiło, gdzie w to nie wierzyłem, a jednak później po paru latach, jak sobie to przeanalizowałem wszystko, to tak sobie pograpałem się po głowie i powiedziałem, no, to jednak było grubo z tym wszystkim, ponieważ działo się przez te 7 lat, rzeczywiście się wtedy działo. To co można jeszcze zrobić? Można zrobić po prostu jakiś dobry uczynek. Komuś coś pomóc, komuś coś zrobić, komuś wyczarować uśmiech na twarzy, nie wiem, cokolwiek, jakikolwiek dobry uczynek. Możecie też i nawet coś podarować jakiejś organizacji dobroczynnej, czy na zwierzęta, tego typu rzeczy. Po prostu jakiś dobry uczynek zrobić, ponieważ jak wiemy, każdy dobry uczynek zawsze wspomaga tutaj tą całą naszą karmę i wszystko wtedy jest lepiej i miejmy nadzieję, że wtedy wszystko będzie fajnie i pięknie. Dobrze, moi drodzy, to było troszeczkę takich starych tradycji naszych przodków, trochę taki inny filmik, ale tak jakoś pomyślałem sobie, że może warto go zrobić, może akurat komuś się przyda, bo po co mieć 7 lat pecha niepotrzebnie, skoro można to odczynić. Oczywiście ktoś się zaraz zapyta, czy można więcej metod tutaj połączyć. Tak, można połączyć więcej metod. To nie ma tutaj znaczenia, można jedną wykorzystać. Można i zrobić nic, tak jak ja, mieć 7 lat pecha. To już decyzja należy do Was. Sami to ocencie, co z tym zrobicie. Ja Wam wszystkim życzę miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!